my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Bonjour à tous et bienvenue sur TNK. Aujourd'hui, on a un monstre qui est sur le run souvent avec Ludo. Salut Ludo. Salut. Tu nous as ramené ton diable. Ouais, ton diable on va toi, dire hein. ça comme ça, ouais. Voilà. Est-ce qu'elle a un nom d'ailleurs? Est-ce que tu lui as donné un nom, un truc comme ça? Ben, c'est les gens qui ont l'appelé Black Mamba, on va Black dire. Mamba, c'est vrai. Ouais, Black Mamba. Par rapport, on va dire à peu près le style, la face avant ressemble un petit peu à un serpent en fait. Ça fait combien de temps que tu roules avec? Ça fait 2 ans j'ai le véhicule. Et tu l'as mis sur les runs dès le début ou Non. Les runs ont commencé à partir de début d'année là, après le confinement, tout ça, parce que bon, la voiture était d'or, un peu avait besoin d'égouger un petit peu. On va commencer sur l'esthétique, après on attaquera tout ce qui est performance. Ouais. Alors sur la face avant. Bon, j'ai rajouté les logos BMW noirs. Ok. J'ai commandé les calandres carbone. Et avec la lame M-Performance de chez Aman. Donc après tu as tes plaques que tu as mis en 3D aussi. Oui, les plaques étaient déjà dessus quand j'ai acheté. Ok, c'était déjà. Ouais. Ensuite les jantes. Les Donc, jantes j'ai commandé. D'accord. Les jantes 19, style 166. D'origine c'est quoi? C'est les jantes d'origine de la M5 E60. Ok, celles-là elles sont bien brillantes, Ah ouais. franchement elles Ça, en jettent. Avec les y a triers rien à freins voir. qui est immense, ça fait la Ouais. taille de mon tibia le truc. Mais là, tu es au max de ce que tu peux faire, non? Non, je peux monter encore en diamètre. Ok. Mais bon, après c'est ouf. Ouais. Mais pour le moment, voilà, on va s'arrêter là. Ce petit Ouais. covering que tu as fait sur le... Là, ça c'était Chinese Concept. Ok. Un petit big up à lui quand même. Et c'est lui qui a fait la bande Pacem au fait. Elle est magnifique. Ouais, la MPF. Voulait un peu sortir de l'ordinaire, être un peu unique au fait, toi. Ah bah là c'est Bon. le cas. Et donc cette bande tu la retrouves aussi de l'autre côté, donc on verra ça tout à l'heure. Franchement, le plus beau des arcs-en-ciel. Ouais. Ensuite, donc l'arrière. La partie la Bon. plus méchante. Ah ouais, pour moi aussi c'est la partie la plus Et c'est ce que violente. beaucoup de gens voient aussi d'ailleurs. Donc t'as un canoncier à la place d'échappement. J'ai ajouté un béquet carbone. Ok. Très beau. Donc ouais, un carbone un petit peu brillant comme ce que tu retrouves Voilà, sur voilà. les aérations Ça. avant. Bon, j'ai mis ça aussi en carbone, le logo de coffre. M. Après, j'ai fait Wow. aussi chez Chinese Concept des petites teintes de phare, histoire d'assombrir un petit peu. C'est beau ça. Ouais. La ligne d'échappement, d'ailleurs, c'est pas d'origine. Non, c'est Alors, pas qu'est-ce que d'origine. Alors, c'est un full tube 76, fait par Clean Garage. Un petit big up à Zat aussi, les Ils gars. se voient à la Réunion. Ils sont sur Montgaillard. Ok. Full tube 76, le dump pipe RN Motors. Ben c'est vite. Ouais, full tube. Putain. Méchant. Donc, je pense qu'elle fait un petit bruit quand même. Hein. Donc ça va, je te posais la question tout à l'heure, mais ça va sur les runs, tu patines pas trop. Non, ça va. En fait, quand c'est juste histoire de gérer, au fait. Donc, comme on met pas trop vraiment la patate, on va dire, en bas régime, donc c'est gérable. D'accord. Et Ouais. sur les hauts régimes, ça arrive que tu patines? Ça arrive. Ah ouais. Ouais. Moi jamais On de la va vie, je dire de patine temps en temps, régime. ça arrive en fond de droit. Mais sinon, ça va. Ah. Le nom de mon préparateur, D'accord. JDM. Donc lui, on peut le trouver dans quel secteur? Lui, il est sur la plaine des CAF. Peut-être des cas. Ouais. Ok. Et le gars, il a 15 ans. Non, Ouais. non. 15 ans d'expérience? 15 ans d'âge. Ouais. C'est ça? Mathieu Morel. Putain. Chez Dani Performance. C'est un gars de 15 ans. 15 ans qui qu'il le fait pouvait pas. Ouais. pas. Oh putain, 15 ans, on n'avait pas tous les mêmes délires. 15 ans, j'avais ma petite Xbox 360, j'ai joué à Forza Horizon. C'est insolent. Les films solaires, bon, j'ai fait moi-même. Ok. Ouais, parce que d'ailleurs, c'est donc c'est une de tes spécialités. Si tu veux Alors. passer un petit mot dessus, tu Oui, ben les amis, n'hésitez pas, hein, si ça vous intéresse, les vitres, fait chaud, protège marmaille, 100% UV, film Lumar. Et ben n'hésite pas, contacte-moi sur ma page, Ludo Sun Protect.
Et voilà quoi. c'est Et bon. aussi du detailing automobile aussi. Lustrage, lavage, polissage, protection céramique. C'est mettre voiture complet, propre. c'est propre. Voilà. Bon, bah je te propose qu'on passe à l'intérieur. Donc c'est quoi comme couleur ça? C'est couleur beige. C'est un beige. Beige avec finition alu brossé. Ok. Donc finition à que tu peux retrouver sur les portières. Voilà, le tableau de bord, on va dire la Les console. aérations aussi, ouais. La console centrale et tout. Bon, ça va. Est-ce que c'est quand même une voiture qui reste assez confortable d'utilisation? Oui. Pour la boîte auto, en fin de compte, moi j'ai 3 modes. J'ai en mode D, donc rouler tranquille, normal. Et puis quand je le pousse sur la gauche, il passe automatiquement en DS, donc le mode sport, tout en restant automatique. Ok. Et une fois par exemple, je fais un petit coup de soit vers l'avant ou vers l'arrière, il s'active en manuel. Donc M1, M2, M3, M4 à M6. Et donc là, je passe la vitesse en séquentiel au fait. Donc au niveau de l'arrière, t'as de l'espace, hein? Propulsion. T'as de l'espace. Ça d'ailleurs c'est vraiment tranquille. C'est une vraie berline, c'est là qu'on voit que c'est Voilà. une vraie berline quoi. Limite c'est un taxi quoi. Petit taxi quoi. C'est vrai. C'est le taxi, mais tu montes dedans, Taxi de souvent t'arrives à l'enfer, l'heure. Au moins t'es sûr d'arriver à l'heure. Hein. Ah oui. T'arrives en avance, nous d'ailleurs. Et donc tu as un petit truc là sur la gauche, sur le tableau de bord. Qu'est-ce que c'est? Ça en fin de compte, c'est on va dire un petit écran en plus, histoire d'avoir la température en fait. D'accord. Quand je monte un petit peu dans les tours. Ok. Parce que Température d'origine sur de quoi? le tableau de bord, D'huile, c'est température d'échappement en fait. échappement. Ok. Ouais. Parce que d'origine sur le tableau de bord, il n'y a pas température d'eau, tout ça, il n'y a pas. D'accord. Ouais. Donc j'ai mis ça, branche en OBD, tranquille, et on te donne tout le voltage des batteries, la consommation, et après tu peux changer des modes dedans, te donne un petit peu le couple, vite fait comme ça quoi. Ok. Ouais. Mais moi c'est plus pour la température d'échappement. Bon, voyons voir maintenant ce qui se cache sous le moteur. Nous allons en parler tout de suite. Alors, est-ce que tu peux nous Ouais. présenter un petit peu tout ça? Bon, bloc stock. Ok. Bon, ça c'est des barres anti-rapprochement, on va dire, d'origine. Bon, j'ai peint en rouge. Ça, du coup les barres anti-rapprochement là. Si je dis pas de bêtises, hein, apparemment si tu tapes en face, il y a un système pour le entrer- moteur descend. le moteur descend, voilà, Ok. pour éviter. Ouais, j'avais entendu ça. Voilà, un Ça, système pratique. comme ça. Alors après, bon, suppression de GR. J'ai supprimé le GR, le refroidisseur d'eau de GR aussi, les petits bouchons et tout. Suppression clapée. Bon, le capteur pression rail est encore d'origine, chose que beaucoup croient que que non, voilà. Et j'ai un filtre à air BMC, amélioré, sport. Et voilà, c'est tout. Donc là, ta voiture, elle est en quoi? En stage 2? Stage 2. Stage 2. Stage Elle 2. développe combien d'origine? D'origine 286, c'est une biturbo. Ok, et le couple? Et le couple d'origine, ça doit être 400, si je dis pas de bêtises, 400 Nm d'origine. D'accord. Et maintenant, dans les environs de combien? Parce que là, tu nous as dit que tu vas bientôt pouvoir Là, allez, mesurer. je vais bientôt passer un petit banc pour voir ce que ça donne, l'évolution. Je pense que peut-être 430 chevaux. Et le Newton-mètre aux alentours 750-800. met la tête en arrière. L'échangeur frontal, stage 2. Donc voilà quoi. Ça, c'est une voiture qui, sur les runs, arrive quand même dans sa catégorie première position. Oui, on va dire ouais pour le moment. Pour le Voilà, moment. mais bon, il y en a qui est plus fort que moi, on va dire. Il y a une petite 206 qui est pas mal. Celle de. Celle de Clément par nous. D'accord. Ouais. Et franchement, bon, après la base, Après, c'est le rapport vraiment. au poids aussi, pas Rapport au pareil. poids puissance, voilà, c'est autre Celle-là, il y a chose. combien au niveau poids aussi 1 tonne 8, Ah ouais. 1 tonne 820, ouais. Et là-bas, ça doit être une tonne. Ah ouais, peut-être moins aussi, parce Ouais. qu'elle est bien dévidée, quoi. Imagine, tu as 15 ans et tu te dis, tu fais la reprogrammation d'une des meilleures voitures qui monte sur les runs dans sa catégorie, quoi. C'est ouf. Ben, il y a des gars comme quoi le talent n'a pas d'âge. Bah, c'est ça. Ouais, C'est ça. TNK. Bah, ouais. Oh là là. Là, ce qu'on entend là, c'est le turbo. Voilà, c'est une turbo. Sur ce genre de véhicule, que
ce soit les 5,35, 3,35. Une fois en full tube, automatiquement on entend les turbos comme ça. Ouais. Quand t'accélères, il siffle bien. On entend moins le sifflement du turbo. Ok. On Plus entend au ralenti. voilà, plus au ralenti. Mais quand on accélère, non. Ok. Bon, après, il y a beaucoup de gens qui me disent que le mien, il a un peu comme un bruit d'avion. Et donc, un bruit un peu spécial par rapport aux autres. Mais bon, ça change rien. Pour moi, c'est juste les full tubes qui... L'épaisseur de la ligne, je sais pas si ça joue un rôle, mais bon. Je comprends pourquoi il disait l'avion là. Oh putain, on dirait que c'est un avion qui décolle. C'est n'importe quoi. Ah ouais. T'as les gars la sécurité. Ouais, alors là c'est le moment où on va faire l'essai. C'est parti. Je me mets côté conducteur. On va essayer la peine. C'est confortable. Putain, ça va, c'est bien sonorisé quand même. Ouais, tranquille. Là comme là, ben, on a 69 degrés là, avec 14 volts 4. Ça c'est au niveau de l'échappement, tu me Voilà. dis. Hein. C'est bas quand même, hein, je trouve. Hein. Ouais. Ça reste bas. Hein. Tu l'as rabaissé un peu ou pas? Non, Non. non, c'est le châssis MM d'origine. D'accord. C'est parti. C'est vrai que ça fait un bruit d'avion. Oh, hein, le ah truc, oui. hein. On l'a mis en D normal. Les ailes ils se déploient à quel moment? Pardon? Les ailes d'avion ils se déploient à quel moment? À partir de 750, ça va. Mais tu vois, ce qui est bien, c'est que ça peut être une voiture confortable aussi. Regarde là, on roule tranquillement et Ouais, en vrai c'est confortable. t'es pas gêné. Hein. Même les sièges et tout, Ouais. c'est confortable. T'es bien. Même le bruit, tu vois, t'as pas de bruit étouffant, tu vois. Alors c'est une voiture de quelle année? 2007. 2007? Ouais. Elle a pas beaucoup de kilomètres, ça va. Ouais, ça va. 132 000. Tu l'as eu, elle avait combien de kilomètres? Elle avait 75 000 que je l'ai acheté. D'accord. Ouais. Du coup, tu enlèves que les sièges arrière pour le run. Que les sièges arrière. Avant, tu laisses les deux. Avant, je laisse les deux. Et tu étais monté sur des runs avant celle-ci ou c'est la première? Non, c'est là vraiment, voilà, avec celui-là, oui. Mais avant, regardez plus les vidéos, mais sans plus. Quoi. Et avant, j'avais une petite Polo au tout début. Petite Polo 3 cylindres et 6 N2. Bon, on va dire, c'était pas mal. C'était pas mal? Ouais. Ah ouais. Tu sens que plus ça monte, plus ça te colle en fait. Voilà. Contrairement aux voitures un peu essence, où là c'est vraiment d'un coup ça te colle. Voilà. Là c'est plus ça monte, plus tu sens que. Après t'écrasais pas la pédale, j'imagine. Non, là, bon. C'était double. Derrière, on a de la compagnie. M5 derrière, je crois, hein, c'est ça? Ouais. Comme c'est comme ça, là, j'avais passé en manuel. D'accord. Là c'est mieux. Vas-y, Charles. Mais lui, ça. Ah ouais. Le gars même pas osé accélérer. Bon, t'as pas trop de difficultés pour t'insérer, ça va. Ah, c'est mignon. C'est mignon. Voilà, petite berline tranquille quoi. Tranquille. On n'a pas forcément la même définition du mot tranquille, mais Du coup, tu nous expliquais que là, t'avais commandé quelque chose pour faire la stratégie de départ, c'est ça? Voilà, en fait, quand c'est avec la reprogrammation de boîte, c'est comment ça s'appelle, XASP Flash Tool, si j'ai bien précisé le nom. c'est une formule magique ça, non? Ouais. En fait, c'est juste pour histoire de, on peut reprogrammer la boîte, changer de stage, enfin faire sa propre config au fait. Ah, ok. D'accord. Voilà, sa propre Pour aller config. plus au détail sur Voilà, ce que tu veux. sur la boîte et tout. Parce que le secret de cette voiture, en fait, c'est la boîte, en fait.
Ouais, si la boîte réagit bien. Voilà. C'est un salon qui marche, tu vois. Un salon en roulette. Mais après, ça, c'est BM. Hein. Ouais. Ils sont forts pour ça. C'est-à-dire que leur voiture est super confortable et en même temps super sportive, quoi. Ça aussi, c'est confortable, mais pas pour le Ça, même. je voulais faire une blague dessus, j'ai évité. Ceux qui reconnaîtront. Et le ciel de toi, il a bien tenu ou bien tu l'as déjà refait? Non, je pense que la personne avant qui avait le véhicule a déjà refait. Ouais, parce que ça, c'est un peu le défaut, moi. Voilà, Chez les c'est ça. Allemandes, c'est un peu ça le défaut. Sinon, ben, la voiture est pratiquement d'origine. Intérieurement. De la dernière. Intérieurement. En fait, il n'y a pas de surprise parce que tu entends le bruit, tu sais que ça va. T'entends le zzzz. Ah ouais. T'entends le bip bip. Ouais. T'inquiète, c'est pas grave. On va faire le petit test, tu vas voir. Waouh. Du coup, toi, sur 200 mètres là au run, tu prends combien de kilomètres du coup à Je peu près? pense que, enfin, maxi, des fois que je regarde vite fait, parce que je m'agite toujours le temps de freinage, Ouais, 155. à peu près, ouais. Ouais. Fond de 3. En 200 mètres quand même, Voilà. faut le rappeler. Hein. Donc c'est énorme. On a toujours à améliorer, on va faire des logs, c'est de progresser quoi. Ouais. On va dire l'objectif c'est d'arriver les 8-6. Essayer de descendre en Comme la dessous les bière. 8-6. Comme la bière. Voilà. Ouais. Et là, t'en es où au niveau chrono? C'est quoi ton meilleur temps? Mon meilleur temps c'est 8 secondes 7-2. 702. Ah, c'est pas mal, hein. Ouais. Parce que diesel, c'est plus lent que l'essence sur 200 mètres, non? Ouais. Ouais, parce que ça me prend plus de temps. Après on va dire, enfin il y en a des gars qui montent des roues drag histoire d'avoir un peu plus de grip. Ouais. Bon après ils ont des kits méta, le kit NOS. Toi, t'as pas de NOS dessus, hein? Non, pas de NOS, pas de kit méta. D'accord. Je peux ouvrir le coffre, il n'y a pas de souci. Voilà. Là, ça patine un petit peu derrière là. Ah ouais, c'est faut bon. vraiment savoir la conduire, hein, parce que Voilà. sinon ça peut vraiment être dangereux, je pense. Hein. Tu trouves qu'elle part beaucoup sur l'arrière? Oui, vraiment, parce que là, bon, j'ai pas vraiment chargé À le bloc. turbo, voilà, en bas régime. Mais si je charge vraiment, ouais. Là, par exemple, là, si je charge un petit peu, là, je vois qu'on fait qu'il y a personne. Oui. On va se faire démonter par les gueules. Mais non. Ils vont se dire c'est quoi? Depuis tout à l'heure il y a un attentat. Mais en c'est une bas. sorte d'art quand même, je trouve. C'est une sorte d'art, il y a du travail derrière, il y a de la passion. Pour moi, ça a tout d'un art. Les amis, merci beaucoup d'avoir regardé cette vidéo. J'espère que vous l'avez apprécié. C'était top. Le Merci à son toi, de cette voiture, c'est énorme. Merci à toi surtout, Ludo. On aura l'occasion de vous filmer ça sur des runs. C'est ça. Il n'y a pas de souci. D'ailleurs, on voit certains passages sur le run, donc si vous voulez voir un petit peu comment ça accélère de dehors, parce que là on respectait les limitations de vitesse, mais si vous voulez voir donc quand on respecte les limitations de piste, si je puis dire, et ben allez voir les vidéos du run les gars, allez dessus. Si vous avez kiffé cette vidéo, n'hésitez pas à mettre un petit like, le petit commentaire, à partager. À vous abonner. À vous activer abonner. la cloche de notification. Donc, sur YouTube, sur Insta et sur Facebook les gars. Et puis bah, encore une fois c'est beau. C'est beau. Merci à Ludo. toi. Merci à tout le T'as une monde. case, les gars, n'hésite pas. Hein.